Saludos a la comunidad de HP que seguramente van a ser usuarios de esta famosa HP Pavilion 360, X360, que van a ver este video la mayoría, o computadoras similares también, laptops, notebooks similares. Esta computadora la compré hace un par de años y la verdad es que hasta ahora, con el tema del coronavirus, nunca había hecho videoconferencias. Y bueno, como les habrá pasado a muchos de ustedes, me di cuenta que no funcionaba bien el micrófono interno. Pensé siempre que era un problema de software, hasta que agoté todas las instancias, drivers, todo lo que se les ocurra. Y cuando ya estaba decidido a comprar un micrófono externo, finalmente me encontré con un chat de la comunidad de HP donde una persona, hola-77 creo, lo quiero mencionar porque es el único que dio un aporte significativo, cuando él comentó que era un problema más bien de hardware, un problema muy básico, y es que los micrófonos internos, que lleva dos, uno de cada lado del lente, estaban obstruidos de fábrica por una cinta adhesiva tipo doble faz. El tema era que había que abrir la pantalla, había que abrir la computadora, y yo no soy técnico y sí, soy muy curioso y trato de darme maña para todas las cosas, pero me negaba a seguir el consejo que él dio. Pero bueno, finalmente me animé y lo hice, y ahora en un video muy sencillo voy a mostrarles cómo hice y que he tenido buen resultado. Los elementos que voy a usar son este destornilladorcito muy chiquitito, de los de tipo chino, viejito, que tenía ahí, no sé si se llega a ver, una puntita que con la pinza le hice una curvita, no sé si es necesario, pero como para poder abrir, yo tengo que abrir aquí todo este borde y abrir la pantalla, separar la pantalla, digamos, que viene a presión, no hay ningún tornillo, no hay nada. Y para eso también uso una púa de guitarra que me va a servir para ir levantando los encastres sin dañar el marco. Entonces yo empiezo por aquí abajo, empiezo a levantar aquí y después voy siguiendo hacia arriba. Dejo el destornillador ahí y voy levantando hacia arriba, y así se va levantando de a poquito, con mucho cuidado, muy lentamente. Quiero mostrarles cómo hace el sonido este. Estos van destrabando, esos clacs que se escuchan es que va destrabando los encastres. Ya destrabamos toda la pantalla. Tenemos ahí la pantalla. Podemos inclinarla suavemente sobre el otro lado. Y ahí tenemos a la vista los dos micrófonos. ¿Sí? Son dos pequeñas rectangulitos que ahí se los voy a mostrar. Ok, tenemos el primero que está aquí. Este es uno. Y el otro es este que está acá. Entonces, esto tiene una gomita que yo voy a levantar muy suavemente. Está pegadita, con mucho cuidado. Ahí está, ahí la levanto. Perdón. Ahí estoy levantándola, y lo que tenemos que hacer es levantar esta gomita ahí,
Esa gomita que se levanta y que se despega tiene la cinta doble faz, que se ve que se olvidaron de hacerle el agujerito donde va el agujerito medio con dorado. Tiene un agujerito ahí, es lo que hay que destapar. Sacar esa cinta, sacar esa gomita, quitarle esa cinta doble faz, que es como una cinta scotch, y volverla a poner en su lugar sin esa cinta doble faz, dado que en la goma queda resto de adhesivo y se pega fácilmente otra vez. Ya vieron que me costó sacarla. Una vez que hacen esto, van a la otra, lo mismo acá, y entonces le va a liberar, queda liberada el ingreso del sonido. Eso es todo. Después, con mucho cuidado, volvemos a poner la pantalla en su lugar y finalmente eso, bueno, después le voy a mostrar que ya tengo sonido en la computadora. Bueno, ya encendí la computadora. Como pueden ver, en el micrófono hay sonido, ven que ingresa el sonido. Si hablo más fuerte, bueno, de por sí mi voz no es muy fuerte, pero ya hay sonido. Antes no movía ni siquiera una rayita. Y puedo también usar, obviamente, darle más volumen. Puedo darle más volumen, y acá tengo un ejemplo de la grabadora de sonido que puedo utilizar acá. Grabadora de voz. Hola, hola, sí, 1, 2, 3, hola, probando, sonido, HP X360 Pavilion. Bien, ahora lo escuchamos. Hola, hola, sí, 1, 2, 3, hola, probando, sonido, HP X360 Pavilion. Perfecto, así que bueno, con esto doy por terminado el video. Tengan cuidado, sí, cuando destraben los, no sé cómo se llaman, estos contactos, estos encastres de la pantalla, que no se le vaya a rajar la pantalla. Hay que ir haciéndolo despacito, con cuidado, en un movimiento, así digamos, en un movimiento suave, y empujando hacia adelante, y así se va destrabando solita. No hacer demasiada presión, y bueno, con mucho cuidado, ¿no? Si les gustó, denle like, como ya saben. Les mando un saludo a todos, y otra vez gracias a Hola-77.